ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯥꯏꯗꯦꯟꯇꯤꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯜꯆꯔ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯛꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯁꯦ ꯃꯥꯡꯂꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯀꯜꯆꯔꯁꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯥꯏꯗꯦꯟꯇꯤꯇꯤꯁꯦ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯁꯥꯔꯚꯤꯁ ꯑꯃ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯀꯪꯂꯩꯔꯣꯟꯗꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯛꯂꯕ ꯇꯠꯅ ꯊꯥꯅꯕ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯀꯪꯂꯩꯔꯣꯟ ꯅꯩꯅꯔꯛꯄꯗ ꯇꯤꯚꯤ ꯇꯦꯁꯥ ꯋꯥꯄꯣꯡ ꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯖꯤꯕꯨꯒꯤ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯏꯃꯨ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯄꯣꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯦꯡꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯁꯦꯡꯒꯗꯧꯕꯒꯤ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯃꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯦꯡꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯆꯥꯍꯣꯡ ꯉꯥꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯋꯥꯠꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯥꯏꯗꯦꯟꯇꯤꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯜꯆꯔ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯛꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯁꯦ ꯃꯥꯡꯂꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯀꯜꯆꯔꯁꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯥꯏꯗꯦꯟꯇꯤꯇꯤꯁꯦ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯗꯛ 23 ꯁꯨꯕ ꯕꯤꯙꯥꯟ ꯁꯚꯥꯒꯤ MLA ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯒꯤ ꯀꯥꯖꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛꯅ ꯂꯤꯗ ꯇꯧꯖꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯂꯝꯗꯝꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯡ ꯇꯔꯨꯛꯁꯤ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯄꯨꯡꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯣꯠ ꯑꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯁꯥꯔꯚꯤꯁ ꯑꯃ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ
ngasi Moirang Kendragi MLA si Thongam Santi na luchinguna Moirang ge ngang khale kai da leiba keso wa khongi mafamda koina social service ma pathok sakbagi maramdi adungai Moirang na ningthok palingi gi matamda khoyor sagaina lamjing laga hai ba keso wa khong sida shit seng ba tawba duga leiba anu ba thonjin laga wanau tawba adugi matau adu yengaga Moirang gi pandit singna kumsi ebesidi Moirang chahong hongani chaktan gani haibina chingba khangbi idam lei haibagi koina tajarabba ipai ko chiki tajarabba lei maramaduna hariba tesa wa khongasi sahi kaya chupna lei haibdi khanglgasu koina khara wawoi thawajana nakal da thabirubna maramoiraga Moirang chahong hongnabagi pandamda Sri Thongam Santi Singhana Hantabi Kaba election sing matung sidagi Moirang chahong hongnabagi dama tesa wa khong siengsi haibagi hongdok chaba pandam sidai jaga si social service tawjaba aduga loinana lagiba tang taru April thas magi yum se senimita mafam sidai sida ekhoi adungai mithong palingi kokta chadaramba khoyo sagaina dolai tonga laaga tesa wa khong siengba wono ulok songnabagi kalaiba kijinba kemchin banam chimba tongnabagi thorgo patong sem sajari adubu karamba pandina karamani kawi hakta hariba tesa wa khongse Siengnabagi chanaba hobagi habidugi chaptabadudi lagiba tang tarukta khungminaraga koi praja miyamda amuk pawdam